Saro sa mga mahamis na paagi nga ni mas maipamati ang pagkamuot, iyo ang pagtaunin burak. Kaya ngunya na bispiras kan Valentine's Day, dagsaan ang mga parabakal kaini partikular na digdi sa Legazpi City Flower Market. Si Louie na hali pang sorsogon ang pira sa mga naabutan ko nagpa-arrange na ni bouquet digdi na itataon niya daasa sa iyang esposa. For me kasi, yun na lang ang halos gari bukod sa birthday, mga araw kayan. At least wala mang naano tang importante sa to so mga padaba ta sa buhay. Mantang namamakalin burak, magka-video call naman si Damerly asinan sa iyang partner. Yung money hali sa partner ko kasi long distance siya. So hindi siya makabili para ibigay sa akin. Nagpadala na lang pera. So kaming dalawa ang pumili ng bulaklak. Mas amay na mamakal, mas better. Ini man ang tip kamparatindang burak na si Cheryl. Bumili na po sila ngayon kasi medyo mura-mura pa po ngayon. Bukas po kasi isdagsaan na yung mamimili kaya nagkakaubusan na po ng bulaklak. Para sa may mga planong magbakalin burak, 50 hanggang 100 pesos na ang kada stem kan gerbera flower. 75 hanggang 100 pesos ang kada stem kan carnation, 100 hanggang 250 pesos ang kada stem kan rosas, 200 hanggang 300 pesos ang kada stem kan sunflower, 350 hanggang 400 pesos ang kada stem kan stargazer, 1,000 hanggang 5,000 pesos man ang presyo kan bouquet depende pa iyan sa gustong pagkaka-arrange. Sa mga kapos and budget pero gustong maging sweet, dai maghaadita may mga barato man na panregalong burak. Arog kan sa tin flowers na nasa 50 hanggang 900 pesos ang kada arrangement, fuzzy war bouquet na nasa 120 pesos hanggang 1,000 pesos. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.